Thisen thletmi a luang thinglamtah kan sual thiannak, Tuufa no thisen cu man pek leimi kan si. Amai ta kan si, kanmai ta kan si lo. Thisen leimi Pathian faniang kan si. Hi caan ṭha sunglawi in petu Pathian min sunglawi sin seh. Cathianghlim siarnak nei ding. Sungah thisen hnaṭuan, thisen huham. Nihi meifar tla Jesuh Khrih thisen huham cahnak ding ka rak hlan ta ih, sungah Bawipa Zalian ni thawn a keng aw ih, no thawn kan hmang tlang ih remcang zet. Puithiam hnaṭuan Levitical bung 17 cang 11nak ka siar hmaisa pei. Ziangvek ramsa a si khale a nunnak cu a thisen sungah a um a si. Cu hrangah thisen hmuahhmuah cu minung ih sual thlahnak hrangah biakṭheng parah nan thlet pei, tiah Bawipa in thu a peknak a si. Nunnak a simi thisen in sual a thianter. Hebru bung 9 sung ka run siar leh ding. Hebru bung 9 cang 12 ka siar ding ih kan thupi ih, kan run duhnak dingah 22, cang 22nak ka siar ding. 12 ka run siar ta ding. Khrih cu cuih puanthlam sungah a lut ih hmun thianghlim bik ah kumkhua daiin a thlet tikah me thisen le cawcang thisen pawl kha raithawinak hrangah a tling lo, amah ih thisen sawn a tling ih kan hrangah kumkhua rundamnak a tuahsuak a si. 22nak, Daan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlenfai ih thisen a luan lonak ahcun sual ngaidamnak a um lo. Cukah hitu ih puithiam hnaṭuan kan siarmi a run siar sal ih Daan sungih a um vekin thisen lawngin sual tlenfainak a tuah thei a si, sual ngaidamnak in tuahsak a si, timi kha kan hmu thei. Cathianghlim thusawi petu Pathian min sunglawi sin seh, thlacamnak kan nei ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun Thawhlehni kum 2025 September zarh hmaisa bik ah hitawk DBSF Kohhran mino an rak din ni kumkim lungawi takin kan hmang hnuah na thisen thiltitheinak Bawipa Zanriah ni tla kan hmang tlang thei hi na zaangfahnak ruangah a si. Tuihsun ah na thisen in thil a ti thei zia le rannung thawthaw hmuahhmuah hi thisen nei khuasa ih in tuahmi a si ih nunnak khuasuahnak a si. Thlarau lam kumkhua nunnak ding khalah Khrih thisen a ṭul. Cuih thisen huham thiltitheinak in tuihsun ah kan zatein sual ihsi in rundam ih sualnak ihsi kan luat ding, kan thianghlim theinak dingih thisen ih kholhfai zomi kan si ti Thlarau Thianghlim kan zate in kan thei fiangter dingah na kut ah Jesuh hmin kan lo tlan a si, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuihsun ah thisen hi a thupi zet ruangah, thisen hlut timi tla kha, ziang ka ti ding. Minung in thisen kan ṭul tikah kan rualpi, kan unau, kan sungkua thisen kan rak hlu ih duhdawtnak sang tak kan langternak ṭheu a si. San cangantu in tuihsun ah mino caan a si, mino lam ka sim tam lo ding. Pathian ṭihzah dan ka lo sim ding, a ti ih, cuih Pathian ṭihzahnak le Pathian lungawinak cu ziang a si ti len, minung in ziangtin Pathian a ti lungawi thei ding ti len, Pathian ṭihzahnak lawngin a ti lungawi ding a ti. Cuih Pathian ṭihzahnak cu Thufing sungah cun sual huat hi a si a ti. Cuih sin thungthar lam kan zoh a si len, minung in ziangtin ziaza ṭha a nei thei ding kan ti len, rundamnak, piantharnak a co lawngah a nei thei ding. Ziangahtile Pathian a duh bikmi cu a Fapa Jesuh Khrih in donpekmi rak cohlan a si. Ziangtlukin na fel in na ṭha ih, ziangtlukin ka tawk pang na ti khal len, Pathian ka bia na ti khal len, na pianthar lo ahcun umzia nei lo a si. Piantharnak lawngin Pathian ṭihnak ngaingai ke hram ah in hruai thei. Cuih piantharnak kan nei ta lo ahcun a lem a lang men ih cawn cawp ih Pathian bia kan si thei timi kha tuihsun ah ka sim duh. Hitawkah Baibal Thianghlim kan zoh a si len, thisen hnaṭuan hi pathum in fel takin kan hmu thei. A pakhatnak ah Jesuh Khrih thisen in Pathian lamah hngawng a nei ih Pathian lamah, van lamah hna a ṭuan. A pahnihnak ah kanmah minung hrangah hna a ṭuan. A pathumnak ah Satan nehnak ah a si. Himi pathum kan thei fel a si ahcun leilung tlunah hin minung in ziaza ṭha kan nei thei ding timi kha ka sim duh. Jesuh Khrih thisen a luan le vete khan pakhat tu pakhat a ṭuan cukco si loin, veikhat ṭuan ah vanlam le minung le Satan ah direct in a ṭuan cih thluh. Hlanlai ah Israel pawl sual an rak thawi ih thisen a rak thluh bik zia cu Evi le Adam an tluksiat lai ah khan, Evi le Adam an tluksiat ih culen cumi ah an tluksiatnak Pathian hnen ih damsal dingah ziang si Pathian in a hman ti len thawinak a hnenah lungawinak thawinak rak hlan hmaisa biktu cu Adam ih fa, a fanau ta Abel kha a rak si. Kain a hnaṭuanmi, lo ram ih a suakmi thlairah a neihmi pawl ṭhaṭha raithawinak ah a hmang nain Pathian in sang lo. Abel cun tuufano a hmang ih Pathian in sang. Tuufano ti le vete in a thi, tuu thisen a luang tinak a si. Israel pawl in an sual thawinak dingah ran thisen an rak luangter ṭheu ih, cu Pathian in a cohlan tikah Pathian ih Israel mi pawl sual a ngaidamnak a si. Jesuh Khrih a thlam tilangtu a si. Jesuh Khrih ra thihnak ding tilangtu a si. Tuu thisen cun a pakhatnak ah minung pawl sualnak, hlanlai Judah hnam Israel mi pawl ih sualnak kha a ngaidamsak ih, sual ngaidamnak a cotu cu Israel mi pawl an si. Tuihsan ahcun Jesuh Khrih thisen a luang ih, cuih Jesuh Khrih thisen cun Saam nambar 46 siarnak 4 ah tiva pakhat a um ih, cuih tiva cun Pathian khualipi a ti lungawi a si. Jesuh Khrih a hnak ih a luangmi Jesuh Khrih thisen cun Pathian khualipi a ti lungawi a si. Van lamah a thisen, thisen in ngentu hi Hebru kan siar a si. Thisen a luan lo, sual ngaidamnak um thei lo ding. Thisen luan tengteng a ṭul, na sual, ka sual ngaidamnak dingah Jesuh Khrih in thisen a luang. Cuih thisen cu a rak hmu hmaisa biktu le a rak diriam hmaisa biktu cu Pathian thinhengnak kha daihter a si. Tuihsun ah na parih Pathian thinhengnak kha Khrih thisen, ka parih Pathian thinhengnak kha Khrih thisen Pathian in a hmuh tikah thinheng nawn loin kan zate sualnak hmuahhmuah cu ngaidam a si. Pathian min sunglawi sin seh. Hlanlai ah cun ran thisen an rak hmang i, Hebru bung 9 hi thisen hnaṭuan fiang zetzet in simtu a si. Jesuh Khrih cun puanthlam sungah a ti, hmun thianghlim ah Pathian hnenah ran thisen keng nawn loin amah ih thisen rori a keng i minung pawl sual ngaidamnak dingah thisen a luan lo cun sual ngaidam a theih lo timi cu amah in a thisen kengin ngaidam in hong dilsak a si. Tuihsun ah Pathian in in ngaidamnak Jesuh Khrih thisen lawng a si. Jesuh Khrih thisen lo cun sual ngaidamnak a um lo. Pastor, evangelist, missionary ka ṭuan ruangah sual ngaidamnak ka comi si lo. Jesuh in a thisen rori hi, hi nu, hi pa ih hrangah run keng a si, a ti ve tein Pathian in kan sualnak kha ngaidam cih direct in a si timi kha ka tawk hmun ah fiang takin kan hmu thei. Curuangah Jesuh Khrih thisen hi Pa Pathian ih minung in ngaidamnak dingah a tawk. A dang ken na tum ih, a dang rolh na tum le khun cu Pathian thawn nan pial aw ding, kan pial aw ding. Curuangah tuihsun ah Jesuh Khrih thisen in na sualnak, ka sualnak i tlenfai ih Pathian ih i ngaidam a si ti na theih fiang in na cohlan a si le second te khat te ah vanram luhnak ding rang bik a si. Pathian in a duh lo bikmi thil hmuahhmuah in cohlang thluh. Bawipa kan ti khal le in cohlang ih, ngaidamnak kan dil khal le in run thei ih, asinain Pathian in leilung tlun ih ngaidam thei lomi pakhat a neihmi cu a Fapa Jesuh Khrih in pekmi rak cohlan lo hi a duh in duh lo. In pekmi na cohlan le Pathian lak ih mi hngal le mi puarthau bik ah na cang ding, ka cang ding. Ziangahtile a lak ih pekmi kan si. Cucu pakhatnak sisehla, a pahnihnak ah hitawk ih kan theih, kan siar zo vekin Jesuh Khrih thisen cu Efesa bung 1 cang 7 kan zoh a si le, cule kuat 1 Johan bung 1 cang 7. Cu pawl kan vun zoh a si le ziang kan hmu ti le, misual nangmah le keimah ih balmi, Pathian hmai ih a thiang lomi pawl kha Khrih thisen in kholhfai ta kan si. Khrih thisen in a kholhfaimi kan si. Curuangah tuihsun ah thisen man kan si, kan man a khung tuk. Thisen a luan lo ah sual ngaidamnak a um thei lo. Pathian in Jesuh Khrih amah ih Fapa rori thisen hmangin na sualnak, ka sualnak kholhfai thei a si, a ti. Kan sualnak kha a lang lo. Ziang ruangah? Jesuh Khrih thisen ruangah a si, tiah hitawk hmun ah kan hmu thei. Tuihsun ah Bawipa Zanriah tla kan hmang ding ih, hi Bawipa Zanriah sacrament kan timi hi sakhua dang in an nei lo. Ziangah so sakhua dang in an neih lo ti le, an Pathian in thisen in a tlen ve lo. Thisen in a kholhfai ve lo. Kannih cu kan Pathian in Jesuh Khrih thisen hmang ih in tlenfai, in kholhfai zo ruangah a thisen le a taksa rori khal kan hrangah a pe a si timi nemhngettertu ding thuthung thar kanmah ih kan phuansuah theinak dingah Bawipa Zanriah timi sang le sabit ti kan hman ṭheunak a si. Tongka hman ih hman ci si lo. Cumi rak theifiangtu pawl in Jesuh Khrih taksa le thisen ah kei hi cu ka bet ngah zo a si timi hminsinnak, langternak ah kannih Jesuh Khrih neitu pawl kan hmang. Kum 67, 80, 100 kan dam khal le kan upa men ih Bawipa Zanriah ka ei ding ti a ngah lo. Nauhak te seh le ṭha theinak an neih cin ih Jesuh Khrih cu i rundamtu le ka Pathian a si timi an cohlang a si ahcun, ei aw hlah, nauhak tuk ti kham khal ngah cuang lo. Zalen takin hi Bawipa Zanriah hi Pathian in a Fapa Jesuh Khrih thisen a luangmi nemhngetnak dingah in pekmi si ti kha ka sim duh. Curuangah tuihsun ah pakhat ka sim duhmi cu, kuat 1 Korin bung 15 cang 22 ah, a dang thawi nan pehzom awknak ahcun mi hmuahhmuah mithi nan si ih, Jesuh Khrih thawi nan pehzom awknak ahcun mi hmuahhmuah nan nung sal ṭheh a si. Pathian sunglawi sin seh. Thil pahnih a um ih Adam thawi kan pehzom awknak ahcun kan thi ih thihnak ah in hnuk lut ih Jesuh Khrih thawi kan pehzom awknak, a thisen thawi kan pehzom awknak, kan pawlkom awknak kan theihfiang hnu ah minung ah kan cang leh sal. Himi pahnih hi kan theihfiang le zumtu mi piangthar cu kan si lo. Theih men si lo ih kan cohlang ih a va si ngai ve ti ih na amen ih na pom na rin hnu ah mi piangthar cu na si ti a si. Piangthar hi ziangvek so a si? Thil danglam tiang co hmuh in si lo. Jesuh Khrih ka hrangah a thi, a thosal le a thisen thianghlim ka sualnak cu kholhfai thei a si, ti a si. Leilung tlun ih mi thianghlim zohman minung ah an um lo ti. Minung hmuh dan cun mi thianghlim, mi ṭha kan nei nain Pathian hmaiah tlin a theih lo. Pathian tahnak ahcun Khrih thisen lo ahcun tlinnak lamzin a um lo si timi kha kan hmu thei. Veikhat cu mi pakhat in, siangpahrang pakhat in fa pahnih a nei. Ṭha te kan rak ngai pei. Siangpahrang pakhat in fa pahnih a nei ih a fa upa sawn cu thu a awi tuk lem lo. A fa nauta cu thu a awi. A duh in a fa upa kha cu a nung tiah thuanthu pakhat ah kan rak siar ta. Cule ti ngaihnak a thei lo ih a pa in dan a tuahsak ih tuizan cu nai 10 ih a tlung lo pawl cu siangpahrang inn ihsin ka lo dawn ding. A fa upa sawn, a fa nauta sawn kha cu dai tein a tlung. A fa upa sawn kha cu a tlung cuang lo, a ti kel. Leilung tlun nomnak zu le sa phe a phunphun a tuah ih zan nai 10 ah tuizan nan tlun lo len ka lo dawi ding a timi kha nai 12 a tlung ih i ngaidam ding pam tiah a ruat ih an innsung a vung lut zik cu siangpahrang inn kiltu pawl in kan ong thei nawn lo. Tuizan cu na pa in dan a tuah vekin hi dan sungah thu na awih lo ruangah siangpahrang fa ihsin dawi suah na si ding. A si lo, ka pa va sim uh. Siangpahrang fa ngaingai ka si, zan tin in on si, in on hram uh, a ti ih a ngen rero nain pa an va ko ih a pa siangpahrang khan ziang a ti ti len, tuhlan ah ka lo ngaidam ringring nain tu dan ka tuah zo ruangah hi dan hi na thlun lo ruangah siangpahrang fa ihsin dawi suah na si. A riahsia ih siangpahrang fate le nana cu a rak fim ih a ṭha ih rualpi a vun pawl sal ih zarh khat sungah damiah ah a cang, damiah hotu bik ah a cang thei. An ram ah damiah ramri ah an ṭaihmi an that, sumdawng pawl, ka lo ih sumdawng pawl an that, an sui le ngun an lonsak. Veikhat cu an hnen, mi pakhat te an rak kai ih tlangval pakhat te kha a rualpi tam zet an si ih a rualpi pawl thawn a si tikah mi an that hngal ih cuih tlangval te cu that hngal loin an kai ih a kut an ṭem ih an soisak ding zongah ka u in ngaidam aw a ti. Cun a zoh tikah siangpahrang bawipa ih fapa a u sawn in an innhnenpa tlangval nauhak lai a rak hlum ṭheumi pa a si. A thei. Ai, ziangah hitawk ah na ra tuah ti, kuli ka hlawh ih sipuazi kan tuah ih tuah, mi kuli hlawh in ka um ih hi in kai ih in ngaidam aw, kan nunnak zo khatawk damiah thleng hrimhrim a nung an um dah lo. Zaangfah aw a ti. Tu hnuah na ra nawn lo ding. Tu hnuah na ra ih kan umnak na sim ih kan khua le ram ih in theih a si len nangmah hi kan lo that sal len an ti. Aw a ti a tlung. Tuah dah lo ih veikhat cu kum 10 a liam hnuah a pa in ka fapa hi ziang a tuah si pei a ti, a zoi, a zoi ih ka fapa umnak a thei in simtu pawl cu ka ram hrekkhat ka lo pe ding. Ka ram hrekkhat ka lo pe ding a ti ih zohman an sim ngam lo. Sinain an innhnen ih a fapa ih rak luattermi tlangval pa te upa thlang kum 20 a luan thlang. Siangpahrang bawipa, na fapa ih umnak cu ka thei si a ti. Khuitawk ah so a um? Tulai kan ram ih damiah a ṭaih reromi ramri ih, thlaler ih kalauk ih a fehmi thilri rak tlung rak thattu ṭheu pawl hi anmah ih phuah si, amah hotu bik si, ziang ti so na thei? Tuihlan kum 3 a liam zomi ah kuli ka hlawh ih ka va feh tikah in rak kai ih amah in Tuihnu na rat le kan lo that ding. Ka sen lai, ka nauhak lai i rak umtu a si tikah i zaangfah i ka lo sim ngam dah lo. Ti maw, va feh awla va run aw. An ṭape, a rualpi pawl khal, Siangpahrang Bawipa in a lo ngaidam sal ti va sim aw ti ka ngam lo. Ziangah ti len in that ding si, ka nunnak liam i va feh ding kha tangka tampi pek khal in a paih nawn lo, a ngam nawn lo si. A hnen um pawl, zoha ka fapa va hruai ding, ca ka ngan ding ngaidamnak. Zo hnen ngam lo, a fapa nauta cu ka pa keimah ka feh ding a ti. Na thi ding sisi, ka thi lo ding, ka pu, ka u tlan in rak ngaidam dah si thei si, ca ngan awla, cumi na ca kha ka hei kir ding a ti. Pa in ca ngan i ka fapa, na duhduh in na rak nung i dan ka tuah hnuah na duhduh in na nun tikah siangpahrang dan timi cu pahpal theih a si lo ruangah ka fapa upa sinak in ka lo dawi. Rak kir sal aw, ka lo ngaidam si. Ka lo ngaidam ti ka langternak dingah alan siangpahrang inn ti velah kan tah ṭheh ding, sangka kan ong cia ding. Na thuhla ka lo thei i, zohman nangmah ca ra pe dingah, hi ngaidamnak ca ra pe dingah pe aw thei an um lo ruangah na nau hi a ratnak si. A va feh i ni thum a rei hnu, a ni linak ah a u le unau khami an inn hnen pa nauhak pa te, tleirawl pa te a sim ve a feh tikah hmun kaupi an rak nei, gate kil pawl in thal in an rak sai i si. Thal in an rak sai i a hnak ah thal in a ngai a tlu. An lungawi zet i an va pan i an hotupa an sim i, nidang cu an lungawi zet thal i an sai le tiin khan rapthlak zetin an rak that ṭheu ti si. Thil an lawng men lawng si lo. Cumi tum cu a u an ko tikah a va tlan ve i lungawi zetin sui le ngun tampi kan ngah sal ding an ti. A ding, zohman tham hlah uh a ti, a ding, a bok. Ka nau ti a thei. Ka nau ziang si hi tawkah na ra tuah? A ṭape pawl in le a nau ti an thei lo. Thal in le rak sai zo. A nau hin ka u ti kha a ṭong thei nawn lo tikah a zo i, cutawk a zal i ca a paimi kha a tham. A hnak i thisen pawl kha tam tuk a suak. Thisen in a bual tikah a thammi ca cu a nau in a lak i, ka fapa, damiah na ṭuan, dan na pahpal ruangah ka lo thei. Ngaidamnak ca ka lo kuatmi hi na hmuh ve tein ra tum hram uh maw? Na pa in ka lo cohlang sal ding si. Cuih ca a vun siar ve tein a nau cu a thi ti si. Ka nau, keimah ka pa in i ngaidammi nak ca na rak ken ruangah na thisen rori luangin ka tum nawn dah lomi ka pa inn ah ka tum ding nangmai ruangah si a ti. An vung tlung i a pa in a rak puak i an hnen um pawl zate tlung puai an tuah i a pa i thukam vekin fa si salnak amah in ro a co sal. Ziang ruangah ro a co? A nau in thisen a pe i a nunnak a va liam ruangah a si. Adam ah mi hmuahhmuah fa upa ahcun hlonmi, misual, mi ṭhalo, dan a pahpalmi, Pathian i dungtun zomi kan si nain vantirhkoh hmuahhmuah ti sehla vantirhkoh pakhat tal in nun an pe maw ti la pe lo. Zohman Adam i fa upa sinak ihsin kan luat thei lomi fanauta Jesuh Khrih i thisen a run pek ruangah kannih cu Pathian fa, Pathian rual i pawhsal theinak kan si. Pathian min sunglawi sin seh. Cumi te kan theihfiang a si le rundamnak tlamtling timi cu si. Fa upa ahcun dan a pahpalmi misual kan si, mi ṭhalo kan si nain fanauta pek awknak thisen ruangah kannih cu fa i pawhsal theimi kan si ti kha pahnihnak sehla. Pathumnak ah John kuat 1 bung 3 cang 8 kan siar ṭheu ding ka zum. Cule James bung 4 cang 7, Thupuan bung 12 cang 11, khami pathum te ah khan Jesuh Khrih thisen cu Satan nehnak ah a si a ti. Pathian Fapa a ra langnak cu sual ngaidamnak ding le thutak kan theihnak ding le Satan hnaṭuan pawl hmuahhmuah siatbal ṭheh dingah a si. Pathian min sunglawi sin seh. Satan hnaṭuan hmuahhmuah hi Khrih thisen in a satbal thluh i a siatbal ṭheh lo a si. James sungah cun Satan kha Davol ah a tlan mai ding a ti. Jesuh Khrih thisen huham thiltihtheinak kanmah ih hminsin a si hnuah Pathian huham ih luahkhatmi kan si ruangah Khrih thisen ruangah Satan kha hmun kian lo in Davol ah a tlan mai ding tiah kan hmu. Thupuan bung 12 cang 11 ah tuufano thisen le an tetti khaan ruangah anih cu an neh a si, anih a timi cu Satan a si. Tuufano thisen a timi cu Jesuh Khrih thisen a tinak a si. Curuangah Jesuh Khrih thisen le kei hi mi piangthar mi zalen ka si. Jesuh Khrih ruangah kei cu Satan kut sung ihsin lakhran zomi ka si. Cucu Pathian zaangfahnak a si timi na theihfiangmi kha na kaa in na phuan a ṭul. Ka piangthar ti ka ngam lo. Dam sungah cun ka thusal ding an piangthar lo ruangah a si. Kan piangthar ve ten, kei cu ka piangthar si, Jesuh Khrih thisen ruangah na ti ve ten, Satan kha na rak neh cia, ka rak neh cia si. Ziangahtile Pathian fa ka si, Jesuh Khrih ruangah timi kan kaa ih kan ṭong ngam lo ṭheu lo, kan theihfiang lo ruangah a si. Mi piangthar ti ruangah thil danglam tiah kan rak ruat ruangah a si. Curuangah tuihsun ah Jesuh Khrih thisen hi pakhatnak Pathian lungawitertu si kan rak sim ṭheu zo. A pahnihnak ah kan sualnak in kholhfai, Pathian fa in hnukluttu Pathian zaangfahnak si. A pathumnak kanmah in hnaṭuan ṭheu, in bum ṭheutu Satan nehnak a si. Thisen hi a va manhla lawmmam ve tiah law. Minung thisen in teh ziangtluk in hna a ṭuan thei. Thisen lut tla hi a ṭul ṭheu ih, Tedim tlawng ka kai lai ah thisen hlut ding an ti ih, Doctor pawl panga in si le an rung, Bawi tlawng ah an ra ṭheu ka ve kha kan theih lo mi si, mi si tlawng kha ka rung so ṭheu ih, in rak ta ṭheu ih, milian deuh an si le hlutu an nei tam deuh ṭheu. Veikhat cu ka hlu dah lo, ka hung so rengreng ding ka ti, ka so ih, ziangkhal in pe thei lotu ding an si le ka hlu ding ti ka thinlung ah ka ruat. Milian deuh an si le hlutu ding an nei tam, ka hlu siang lo ding ti kha ka ruat. An hung so ih, ihphah te lawng an nei. Anmah kha kap telmi an si ti kha in sim. Sim duhmi cu Lai lam ah cun ei cawk par cawk te an si ding ti cu a fiang. Cutikah, hei, hi cu ka hlut ṭul ding ka ti. Ta ih ka hlut thei. Kawlram cu kuluku lak khat rori an lak. Cule sianpa Daniel kan ti, ka hlu ve ding a ti, a hlu. Midang cun kir. Cutikah kan hung hlu ngai kan ti riam zet. Cule kan tlawngkaipi ah khan Falam ih nurse rak ṭuan ringring Sama Cin timi a um ih, ram ṭung in, mizan tlawngkai pawl zo so thisen hlu an ti, keimah le Daniel ka ti. Na hlu ngaingai maw ti, aw hlu ngaingai e ka ti. A poi ve ti, ziangah so ka ti. Thisen hlut hi ṭha tuk hlah ko ti, amah Sama rori si. Ziangah so ṭhat lo, thisen hlut a poi lo in ti ringring si, doctor pawl dan ka ti. Kawsutpi rual ah doctor thisen hlut in dah lo ding ka ti. Ee, ti maw si ka ti. Doctor pawl va sut dah la, thisen hlut ṭhat zia an sim rero, thisen hlut um dah lo, pahnih khat an um le cu fang si. Sim duhmi cu mi phur ding. Pastor le evangelist pawl le vanram a nuam, a nuam ti rak thleng hai so he nu in thisen pakhat kha kan tu ding lo. Cu ve thawng hmang ha ka ti. Asinain thu ka ruahmi pakhat a um. Thisen hi mi in in sim ruang ih hlut ding khal a si lo. Sumpai kan beisei ruang ih hlut ding khal a si lo. Pathian in pekmi a si ruangah tu kanmah kan member tla mit thisen hlut ṭul um sehla, kan duhdawtnak sang tak kan va langter dingmi si sawn si. Ruangah ti kha a um ding si lo rengreng. Ziangahtile ruangah sisehla cu ṭha ngai si, doctor hmuahhmuah ni tin an hlu ding cu. Thla tin an hlu ding si, thla hlu ve khat. Hmuahhmuah sim ringring si, hlu dah lo. Ti vek tla cu amah i sim cu ka thinlung a cing a si nain ka diriam tuk. A ṭul a si ahcun kan member tla cu hlu tawk tengteng. Duhdawtnak langhternak um. Cun midang khal va hlut ding si. Cucu nangmah le Pathian lakih minung parih duhdawtnak na langhternak siseh. Minung parih duhdawtnak sang bik cu thihnak a si ding ka ti. Mi a rualpi hrangih a thi, mi a rampi hrangih a thi, a sunglawi tuk. A pahnihnak a thisen hlut a si ka zum. beiseinak um le lo, hi nu hi pa hi ka run suah theinak dingah ti i ruahnak na neih len, khai thisen hlut kha a sang tukmi duhdawtnak si ve a si. Curuangah ka sim duhmi cu minung thisen hman cutukin thisen lo cun sual ngaidamnak a um lo timi hlanah dan i a sim vekin a ti si ka maw? Dan khalah thisen hi nunnak thawi a peh awmi a si a ti. A peh awmi rori a si. Sim duhmi cu cutukin minung lak khalah kan thisen hi Baibal ah thisen a luangmi Abel i thisen khan ziang hna a ṭuan? Pathian thinhengnak a kam suak a si. Kain a nau a that thisen a lon tikah na thil tuahmi hi Abel thil tuahmi cu Pathian in lungawi takin a cohlang i, Kain thil tuahmi cu Pathian thinhengnak ah a cang si kha. Minung i thisen, ran thisen te, kum khat te lawng an sualnak a ngaidam. Minung i thisen te tu tau ah la kan thisen a dang thluh ding. Rem le rem lo an, a hlan ah cun a vin a duhduh a hluh thei an rak ti nain tu le tu si nawn lo. A B phun phun a um. Ka bia kai cia ka hluh thei si. Jesuh Khrih thisen te Pathian lungawitertu a si i, kumkhua a daih i, mi aa khal, mi fim khal, ziangvek hnam khal, ziangvek te khal, mi farah khal, mi lian khal, cui Jesuh Khrih thisen in pangrak te i tuah thluh si. Pathian sunglawi sin seh, curuangah Khrih thisen hi a menmen lo, nang le kei kan sualnak ngaidamtu men lawng si lo, ka sim ṭheu, mithi khuakulh, mithi khua, hell ram in, hell ram sangka an in ngam nawn lo a ti Paul in kuat khat Korin bung 15 ah. Mithi khua khal a ngam nawn lomi nun in neihtertu cu Khrih i thisen a si. Hell ram khal in in thamban nawn lomi nun in neihtertu cu Jesuh Khrih thisen a si. Curuangah a sunglawimi sakramen hi thlakhat veikhat kan hmannak a si. Mi hrekkhat cu zarhtin an hmang. Mi hrekkhat le cun khawm tintin hmang tla. A ziangte va hman khal le a sual lo. Thlakhat veikhat kan hman khal le, kum khat veikhat kan hmang a si khal le, Pathian i duhdawtnak le thisen luangliam in kei hi i rundam zo a si timi thukam theihternak a si timi kha tuihsun ah ka sim duh si. Curuangah kan dam sung kan hngilh lo dingmi cu Jesuh Khrih thisen in van sangka in onsak i Eden hmuan a khar zomi kha on ṭheh a si lo i Eden thar ah kan lut thei zo. Hell ram sangka khar a si zo i na sualnak kholhfai a si, Pathian a lungawi zo a si. Kan zate hrangah Pathian thluasuah sak hram seh. Amen.